siang kepada seluruh pengunjung dunia fantasi. Kami informasikan kepada Anda, bagi Anda yang beli tiket annual pass dunia fantasi dengan harga Rp325.000, kami persilakan kepada Anda agar menggunakan tiket Anda menjadi kartu member annual pass dunia fantasi terlebih dahulu. Lokasi pendaftaran kartu member annual pass dunia fantasi terletak di gedung Balai Kota Dunia Fantasi, atau lebih tepatnya berada di depan wahana Turangga atau Komputer Dunia Fantasi. Karena pendaftaran kartu member atau dunia fantasi hanya bisa dilakukan di hari yang sama sesuai dengan tanggal tiket masuk Anda. Dan pada hari ini untuk pembuatan kartu member atau dunia fantasi akan kami terima pada pukul 7 malam. Kembali kami informasikan kepada